أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Yari na kitaniyu sa ika-146 sa Suratun Nisa. Malaingkan, naka-lecture ku kaniyu in kalabihan sin pagsambahayang ha masjid. Manga tau di kiyarungugan natu', bisita kitaniyu sin Allah, diyurua kita sin manga malaikat sin Allah. In last, pahala sin pagsambahayang sa masjid, sa jamaa, sumanyang in life mu sa dunya. Yan in last. Sumanyang, lumuwag, magparasahan kaw ha life mu di ha dunya. Bukun in meaning niya in sumanyang mataud in sin. Di'. In meaning sin sumanyang, maluhay kaw masukur. Pasal amu ini kasanyangan di ha babaw sin dunya, al-qanaah. Maluhay masukur in tau. Ya, masanyang. Hati niya, di' tumaud in problema sin tau maluhay masukur. Di'. Yan, hambuuk yan, ha rizki sin Allah, ha manusiya', ha magsambahayang ha masjid, ha jamaa. Dihilan siya sin Allah ha pangatayan, maluhay masukur. In sulangay niya, in di' magsambahayang sa masjid, di' mahipu'. Di' siya mahipu'. In kabayaan niya, kaniya in dunya. Amu ini bahasa sin Tausug, kaku', kaku'. Kaymu, kaku' da isab. Ya. Yan in kamatauran ha irihil sin Allah ha manusiya' ha di' mabaya' magsambahayang ha jamaa. In manusiya' ha masubu magsambahayang ha jamaa, dihilan rizikian sin Allah ha qanaah. Balikan ku, in meaning sin qanaah, maluhay masukur ha life niya ha dunya. Apabila in manusiya' karizkian sin Allah, maluhay siya masukur, amuna yan in parasahan. Parasahan, tuwan. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Ay di' maig sa akal niya in sampul sin lanab sin dunya. Inilublub sin Rasulullah in amu ini. Amu ini, unu ini? Tudlul niya pa dagat. Ampa niya iyangkat. Laung sin Rasul, amuna ini lanab sin dunya, amu ini narasin, tudlu ku yan. In adlaw qiyamah, dagat. In lanab sin dunya, amu ini narasin, tudlu ku yaun. Bali amuna yan in kiyarupangan sin manga tau, di kalasahan sin Allah, di kaulungan sin Allah. Wala' dihilan sin Allah sa amu ini parasahan sa life sa dunya, amuna ini sabab magpatayan, magkalu, maglingug, ha babaw sin dunya, pag-apas, sa amu ini narasin. Allahu Akbar. Kaya mu na patayun in taymanghud mu, uturun mu na in pagkasi-lasa, pasal sin apas mu sa. Amu ini tubig yadtu narasin. Kiyalupahan mu in dagat. Allahu Akbar. Mangatur-atur kamu, ah. Hangkan na, in katan-katan lingug ha babaw sin dunya, sadlupan iban subangan, i-check niyu in sabab niya. In sabab niya, Amu ini nara sin. Amu ini nara sin tudlu yaun na tubig. Allahu Akbar. Yan na, katuran niyu, ha. Ayaw niyu palayuwa, di' na katutan niyu, atura in manga pamilya nagpatayan. Unu in sabab niya, in tubig yaun na nara sin tudlu. Allahu Akbar. Ya. Bali, unu na isab in manga sabab, Haji Abdul Karim, pwede na kaw di' lumamud magsambahayang sa jamaa, pero lamud kaw sa pahala. Allahu Akbar. Way kaw naka-attend, way kaw nakalamud sa pagjamaa, pero lamud kaw sa listahan. Unu na parasahan? Iyadtu kaw ha bay, way kaw nakalamud magjamaa. Ubus laung sin Allah, lamud kaw sa pahala. Pasal, way kaw nakalamud, pasal awn ujur mu. Unu in ujur yaun, Haji Mursid? Yan. Number one na ujur. Pwede na kita di' lumamud sa pagsambahayang sa jamaa. Pero total, lamud kaw sa pahala. One. Apabila dumatung in ulan makusug, nagluparan na in manga meter, haba' meter sin bay mu. In tubig, ut sin masjid iban bay mu, maglanguy na kaw. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Di' aku makakadtu ka tubig, ulan makusug. Duun na kaw sambahayang sa bay mu, malaingkan pagsambahayang mu sa bay mu, total kaw nakapagjamaa. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Unu in number one yadtu? Ulan makusug. Kadi' da isab pwede in amu ini. Allahu Akbar. In ut sin bay mu iban masjid. Na, lampas taun in tubig. Laung mu, "بسم الله، توكل على الله." Miyatay kaw. Bukun yadtu kuwan na ka, miyatay suicide. Piyatay mu in sarili mu. Allahu Akbar. Di' matawag ya kibur sin, ikhlas mamu, ikhlas ka masjid, miyatay na harap pa masjid. Ka-abnormal mu. Bukun yadtu ka ikhlas. Allahu Akbar. Kaya, nakaw na tu, ha. Unu in number one yadtu, pwede kaw di' maka-attend sa jamaa, ulan makusug. Awn pa duun makasingit ha hukuman. Apabila ulan makusug, nagluparan na in manga meter, pag-ubus magsambahayang sa Maghrib, قد قامت الصلاة, sambahayang na isya, pagkamat kaw sa isya. Pwede isunud mu in isya. Pwede sa hukuman sin agama Islam. Nan-stop in ulan, makusug, naglupad. Allahu Akbar. Bagyu'. Assalamu alaykum, assalamu alaykum, Maghrib. Kamat. Sunud automatic in isya. Malaingkan di ha masjid lang. Di' pwede ha bay. Allahu Akbar. Pwede. Makusug ha ulan. Simalam in nag-imam. Haji Abdul Karim, kamat. Itunud natu' in isya. Pwede ha agama Islam. Allahu Akbar. Tumtuma niyu na. Yan in hukuman sin fikihi. Allahu Akbar. Pasal in Nabi Muhammad, nakahinang siya biya' yadtu duun sa Madina. Allahu Akbar. Ya. Yan na. Number two. Unu in number one yadtu? Number two, hangin makusug. Hangin. Way ulan, malaingkan makusug in hangin. Kamat na kaw isya. Sawpama na isab in paghangin makusug, duhur. Pag'ubus magduhur, kamat. Isunud natu' in waktu sin asar. Allahu Akbar. Kita' niyu hukuman sin fikih. Tulu, pwede kaw di' na mag-attend sa jamaa. Ikatulu, البرد الشديد. Ini kita' bu duun sa manga Arab. Amu ini di' mu na kakumpitan in tubig kamahag pa tuud. Gumuwa' kaw sa bay mu, maski limang jacket in sulugun mu, di' makaya. قد قامت الصلاة. Ay, sambahayang na kamu, di' na aku ha bay. Allahu Akbar. Ini yan duun sa manga hula' sin Arab. Kung makahula' kamu duun, maski lima jacket, di' maka-solve. Hagkut sin manga hula' yaun. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin manga Arab, mas marayaw pa mapasu' kaundangan ta. Kung mayta' mapasu', makasūd kita sa aircon, solve. Kung mayta' mahagpay, maskin hawnu ka tumapuk mahagpay. Allahu Akbar. Okay, ah? Three, okay yan kasi na agama Islam, di' na magsambahayang jamaah sa masjid. Apabila dumatung in situation, sobra in hagkut. Malaingkan ini yan, bukun di' kita buri katu'taniyu, ha. Hati niya in katu'taniyu, mu'tadil, laung sin manga Arab, insaktu in amu ini hangin natu' di pa Pilipinas. Malaingkan maski unu in kainsaktu niya, mataud da isab di' magjamaah. Allahu Akbar. Okay, ah? Okay. Four. Four. Pwede na kaw di' mag-attend sa jamaah. Apabila nasasakit kaw. Nasasakit, sa' amu ini di' mu na mara tumindug. Bukun nasasakit sipun. Amu manga biya' na, laung niya sisipun ba aku, laung niya ustadz. Di' aku, laung niya, maka-attend sa jamaah. Di' ba ka, kuwan daw ba ini, magpanaw-panaw ra duun sa SM. Allahu Akbar. Mayta' tuud harap pa masjid, nasasakit. Harap pa guwa', way sakit. Oh, nakatulibagbag, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya, in, iyutugutan sin agama Islam, pwede kita di' maka-attend sa jamaah. Umika sakit, amu ini itindug malipung na kaw. Di' na kaw makakaya magtindug. Pasal nahinang sin Nabi Muhammad, in di' na siya makakaya tumindug, laung sin Nabi Muhammad, tawaga niyu si Abu Bakar mag-imam. Pasal in manga sahaba, na mag-atud sa bay sin Nabi Muhammad, kunu' gumuwa' in Nabi Muhammad, dimatung na in waktu. Pasal di' sila tuud magkamat, di' makaguwa' in Nabi Muhammad. Kita' sin Nabi Muhammad in manga mata sin manga sahaba harap pa lawang sin bay niya. Laung niya, kadang-kadang di' makakaya tumindug. Tawaga niyu, laung niya, si Abu Bakar. Siya na in mag-imam. Allahu Akbar. Okay, ha? Ya. Ugaid umika kaya niya pa. Di' tuud siya magpaunu ba ini, magpabin, sa' di' makalamun jamaah. Sambil nakasulat sa hadis, in Nabi Muhammad magkalipung, malaingkan, laung niya kani Ali, "Ali, ambita aku," laung niya. "Kumpiti aku, kabato ku pa masjid." Allahu Akbar. Di' kaputasan ka maligad. Malaingkan, magprusigi da man laung niya, "Madtu aku pa masjid." Amu yadtu, ambitun ni Ali na siya. Sambil, pasal in manga sahaba, makita' nila in Nabi Muhammad, di' wayruun mabaya' mag-imam. Sambil nakapag-imam in Nabi Muhammad, naglilingkud. In manga sahaba niya nagtitindug. Allahu Akbar. Kita' niyu na isab ba? Duun na tuud nakawa. Umika kaya pa in sakit mu yan. Ayaw mag-unu ba ini? Ayaw kaw mag-absent. Ugaid umika di' na kaya, okay na lang. Kaya, yan na in manga sabab, pwede natu', amu ini, hinangun ujur ha pagjamaah. Lamud na isab, sa' pwede natu' hinangun ujur ha pagjamaah, al-khawf. Hati niya awn kabubugaan sa hula'. Unu in kabubugaan niya tu, awn hambuuk katu'taniyu wanted. Liyalawag sin sundalu. Na may awn yan sundalu sa kidi, awn maglawag kaymu. Ano, pwede na kaw di' magjamaah. Lamun niya sa amin, biya' awn kabubugaan, ha? Rupa tunga. Number 5. Pwede na magsulang sa jamaah, di' na magjamaah. Apabila hiyabdi kaw, ubus, nakalutu na in asawa mu. Allahu Akbar. Hiyabdi kaw taud. Laung sin asawa mu, lutu na in kaunun. Laung ni Abdul Karim, hay, قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Na hawnu kaw duun? Lutu na in kaunun, nakabutang na ha lamisahan, kimamat na ha masjid. Hawnu in iyuna mu? Ha agama Islam, iyuna mu in pagkaun. Sambahayang na kamu duun. Kumaun na aku muna. Allahu Akbar. Di' pwede. Nagkatingug in tiyan mu, iyuna ku na in sambahayang. Di' pwede, mayta'? Di' kaw maikhlas. In pagsambahayang mu, Allahu Akbar, in akal mu yadtu pagkaun. Allahu Akbar, laung niya, mari naubus na sin manga anak ku in lamay yadtu atawa kiyaun sin kuting. Na, way na, nagkangingi sambahayang mu. Allahu Akbar. Amu in sikreto. Kaun na kaw muna. Kaya, lamud na isab, in pwede na kaw di' magjamaa, apabila di' mu nagka-break in ihi mu iban utut mu. O, manga biya' na, biya' taymanghud natu' yadtu, namayta' siya kāku', apabila kunu' makaihi, di' na ma-break. Si, anu in taymanghud natu' si Alvarez, diya. Hati niya, jamaa natu' yadtu duun. Namayta' siya kāku', Ustadz, laung niya. Basta laung niya, tumukad in pag-ihi ku, na di' ku na ma-break. Na laung ku, duun na aku ha bay. Di' na aku magjamaa. Masipit na isab in magjamaa, di' ustu mu ini na, problema. Allahu Akbar. Tiyugutan sin agama Islam, in pahala mu continue. Apabila dumatung na kaymu in sakit, di' na ma-break in pag-ihi mu, iban di' na ma-break in pag-utut mu. Pasal lumaas na kaw, dumatung yan in sakit. Tumtuma niyu tuud, ha? Ha? In kamu ini kani Abdul Karim, hapit na mabiyaan. Ha? Apabila tumukad in pag-ihi, na di' na ma-break sa may tigilan pa rin na. Allahu Akbar. In kabayaan niya, diretso na magtu. Critical. In meaning niya, biya' bali na, awn na nadus, awn na nagkangi'. Allahu Akbar. Dos trade na. Kaya, basta in umul mu kahapit na mag-60, ready na kaw. Ready na kaw, Allahu Akbar. Kaya, awn na isab yan sakit. Maskin bukun niya turu makautut. Allahu Akbar. Ayaw na kaw magjamaa, sambahayang na kaw sa sarili mu, pasal ikaw in maingat magkontrol. Kung ikaw magjamaa pa kaw, in maimam mu manga malugay magbasa yaun, na! Allah, timukad in pag-ihi mu. Na ikaw, ikaw lang, na ikaw maka-estimate. Kaya, na may ustad. Apabila na, hati niya pirmaminti na magtu. Biya' ini pagsambahayang ku. Hati niya tu na hadja. Di' na ma-break. Allahu Akbar. Biya' ini pagsambahayang ku, ustad. Ay, wala' nakabutang sa agama Islam in sabab ha humulnu kaw magsambahayang. Pagtu sin ihi, wala'. Tumtuma niyu, ha. In tiyugutan sin agama Islam di' magsambahayang, duwa lang amu in tabu kaymu. Nalaway akal mu, atawa in babai, diyatungan sin bisita, atawa nanganak. Yan in way na sambahayang niya. Tumtuma niyu, ha. Naputul in siki mu, naputul in lima mu, kiyabriyan in tiyan mu, bibitay in siki mu, pero awn pa akal mu, sambahayang. Nan-stop in pag-ihi, pag-utut, sambahayang. Wala' nakabutang sa agama Islam mag-stop kaw magsambahayang sa sabab niya. Malaingkan biya' diin, sambahayang na kaw sulu, pag-ayil na kaw, pag-ihi kaw, pag-ihi pangutut kaw muna. Apabila kaw biya' yadtu nakaihi na kaw, in sakit mu magtu', na pwede kaw mami Abdul Karim sa Pampers. Nangihi na kaw, nagtimud na kaw nangihi. Ha? Kiyalimpiyuhan na. Pangutut na kaw, put! Pag-ubus yadtu, Pampers. Mapag-ayil na kaw. Maskin magtu', di' na yadtu makabatal sa ayil. Mayta' di' makabatal? Pasal wala' na sa kontrol mu. Wala' na sa kontrol mu. Allahu Akbar. Kiyananaman mu in nagtu'. Di' na makabatal sa sambahayang. Biya' hadtu da isab in babai. Apabila in babai kadiyatungan sin bisita abnormal. Kaduwa in bisita sin babai, ha. Awn bisita sin babai ya normal. Unu in normal ini? 3 days, 7 days, cut. Awn yan bisita sin babai abnormal, hangkabulan, non-stop. Awn biya' na manga babai, labi-labi daw mikahapit na menopause, da tugad sin bisita, tagna' 7 days, bihaun hangkabulan. In tawag duun, abnormal ha dugu'. Apabila biya' yadtu in dumatung kaymu, ikaw taymanghud ku babai, sambahayang. Maski nagtutu', sambahayang. Na biya' diin, na biya' yadtu, ugas, ugas mu na, ugasi sa marayaw, ba'gu kaw magkain, ugasi. Pag-ugas mu yadtu, na Pampers, atawa amu in ipagbutang yaun. Ha, pagbugatan yaun. Pag-ugas yadtu, na magkain na kaw. Di' na makabatal sa ail, in magtu kananaman mu, di' makabatal. Pasal yadtu, no? Sakit. Bukun normal, abnormal, sakit na, di' na makabatal. Okay, ha? Pwede kaw magsambahayang ha babai. Maskin magtu pa, pasal in yan sakit. Okay, ha? Nakawa' natu', ha? Yan in hukuman sin agama natu', agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan ku, wayruun parsababan, hati ugutan ka sin Allah humundung magsambahayang, ya sa tabiya' na tu kaparkala. Tu kaparkala lang. Nalaway akal mu. Babai diyatungan sin bisita, atawa nanganak in babai. Stop sambahayang. Way kasu mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Dugaing dayn sa tu yaun, wala' kaw tiyugutan sin agama Islam mag-stop magsambahayang. Wala', wala'. Kaya, kaw mika in tugutan, natugutan na sin Allah in manga nagparang sabil. Pap, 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 pap. Laung sin Allah, dimatung in waktu sambahayang. Ha lawm sin fight. Diyaak sin Allah magsambahayang. In tuup, laung sin Allah, okay na lang, ayaw na magsambahayang pasal problema. Malaikat laung sin Allah, "Shh, sambahayang." Na maybe ini pagsambahayang namu' sa close fight ini. Na laung sin Allah, pagsambahayang na kamu sa uni kakausan niyu. Nag-drop, okay na lang. Nag-cover, oy, sambahayang na lang. Sambil laung sin agama Islam, apabila di' na tuud kaya, na maskin hangka rakaat lang, pwede. Ya, importante na nakita' sin Allah in siyunud niyu in pardakan niya. Na sawpama pa pagtuupun, tuup na laung sin Allah, ayaw na kamu magsambahayang pasal close fight. Allahu Akbar. Hangkan yadtu tu lang. Balikan ku, ha. Tu lang in wala' tiyugutan sin agama Islam magsambahayang, amanu siya babaw sin dunya, Muslim. Na abnormal, nalaway akal niya. Malaingkan apabila na abnormal sa siya in naghinang-hinang, nag-uyup-uyup, nagpa-injection, kada waktu, way siya nakasambahayang kasu. Kada waktu kasu. Okay, mika wala' si ikaw, hati niya biya', bigla na nalaway akal mu, ha, hati niya bukun ikaw in sabab, amu yadtu in laung sin Allah, pasensya. Way kasu mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, mika nagpindik kaw, nag-uyup, na narupang. Kada waktu, dupang. Kada waktu, way nagsambahayang, hisulat. Hisulat sin agama Islam, hisulat sin malaikat. Pasal, nalaway akal mu, gituyu mu. Allahu Akbar. Kailangan talaga. Hambuuk yan, daakan sin agama Islam natu', limang kasulag pababaw pa dunya, in kailangan sa Muslim, i-care niya tuud. Limang kasulag ha babaw sin dunya, in daakan sin agama Islam kaymu, priority sa dunya, i-care mu, parihalaun mu. Number 1, agama mu. Number 2, akal mu. Number 3, katawan mu. Care mu tuud talaga yan. Number 4, alta mu. Alta mu. Kaya, hangkan yadtu laung sin manga ulama, apabila dimatung in alta mu, in nakapaligid kaniya panakaw, laung ni Abdul Karim, "قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة." Di' pwede. Bahala na in Allah. Ibin ku na duun magsambahayang aku. Sabab magsambahayang in tau, bahala na. Pagbalik mu, naubus in alta mu, tiyakaw. Laung sin Allah, dupang kaw. Allahu Akbar. Pag-care sa alta. Ika number 5, i-care mu pagkatau mu. Dignity. Ird. Laung niya ird. Pagkatau mu. Ayaw mu Lummi' hipagkatau mu. Unu yadtu kalumian hipagkatau? Putingan. Pangandul, di' kapangandul, liyumian in pagkatau niya. Mataud kabit niya, way na kalabi kawing. Kiyalumian in pagdig. Allahu Akbar. Limang kasulag sa babaw sin dunya, in laung sin agama Islam, i-priority mu in pag-care mu kaniya. Agama mu, utuk mu, baran mu. Baran mu. Ayaw mu paghinang-hinang sa magkagi. Ha? Ika number 4, alta' mu. Ika number 5, pagkatau mu. Pagkatau mu. Okay? Na, sunud na isab. Amu ini pwede kaw di' na magsambahayang ha lawm masjid, nakawa' natu' in last, apabila awn sakit mu, gimuguwa' in ihi mu sa di' mu na ma-break. Ika number 2, ini na, last, pwede kaw di' na lumamud magjamaa. Apabila kimaung kaw, sa di' makayasi sabun in hamut niya. Kimaun kaw. Way nalawa' in hamut niya lima, simud kaw pa masjid. Laung sin hangkatapad mu magsambahayang. Mayta' hindu' kaw ngamut. Tiyugutan ka sin agama Islam pasal nakadisturbo kaw sa iban mu. Unu in laung sin agama Islam, amu ini biya' manga pagkaun sa manga, amu ini biya' manga sibuyas, ha, manga bawang, ha, sambil amu ini manga perfume yaun na makasakit ū. Amu ini manga perfume, ha, mag-perfume na, simud ba di' pa masigit, in hangkatapad niya nalipung. Allahu Akbar. Lamud na duun in ikaw di' mu mahamut, malaingkan mahamut sin iban mu. Aku basta kakilahan ku tuud pala siga, kami ka makapagdaig kami, mahamut ku tuud hamut sin siga. Allahu Akbar. O di' mu makaya, irisun, sabunan, ha? Pwede kaw tiyugutan sin agama Islam, ayaw na kaw lumamud magjamaa. Pasal bukun pahala in makawa' mu, dusa. Ha, hangkan na kaida sa katutur apabila masjid, mari pa masjid, kailangan i-check niya in baran niya. Suchi. Kana-kana dayn kaw sa paghinangan. Maski ikaw malipung kaw, laung na bahala na basta ikhlas. Na, nalipung in hangka masjid. Allahu Akbar. I-check. I-check natu' in katawan natu' bagu kitaniyu mari pa masjid, para kitaniyu di' makadamay. Ha, kami ka makapagdaig kaw, mahamut ka dugaing. Na laung na, way na nagbichara amu ini, nakadaig kaymu, malaingkan, dupang bampal tau laung ni mayta' si masjid dugaing hamut niya. Allahu Akbar. Kailangan talaga yan. Pasal lamud sa tiyugutan sin agama Islam, apabila di' mu kaya maig in hamut mu, pwede na kaw di' maglamud jamaa. Pasal laung sin Nabi Muhammad, in di' kabayaan sin tau nagsasambahayang humamut, di' da isab kabayaan sin malaikat. Allahu Akbar. Hangkan in Nabi Muhammad, maskin hawnu siya manaw, di' maig sa bulsa niya in perfume. Nabi Muhammad amu in adat niya. Maskin hawnu siya, labi na magsambahayang in perfume yaun sa bulsa niya. Kami ka sumud pa masjid. Allahu Akbar. Malaingkan dipindi da isab sa perfume, ha. Yadtu balikan ku, unu in perfume makahilu'. Hilu', Allahu Akbar, ha. Allahu Akbar. Araw ka maligad na kita, mahamut amu ini perfume na yaun. Na bukun, sambil malaikat malipung. Allahu Akbar. Teman-teman, di' ba? Yan na. Okay. Yadtu in tiyugutan sin agama Islam, di' na magjamaa. Insya Allah, kunsum, kawaun natu' na isab in, unu na isab in pamalabay, pwede kitaniyu magtipun sa waktu. Unu na isab in pamalabay, hawnu manga okasyon, amu ini panahun atawa hal, dumatung kātu'niyu, pwede natu' papaglamurun in duhur, asar, magrib, isya. Allahu Akbar. Ha? Unu manga situation yan? Okay? Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya amu ini, clear tuud sa pangatayan natu', utak-utak natu' in pagsambahayang. Ya? Nakawa' natu' bihaun, in parsababan at tiyugutan ka sin agama Islam di' na magsambahayang. Unu yadtu? Way na. Akal mu, in babai plus babai, diyugu' atawa nanganak. Ya. Unu yan? Allahu Akbar. Na, mari kitaniyu sa ayat. Ayat ini, mahakadihil katu'taniyu parasahan. Ni'mat dakula' sin Allah ha manga tau nagmamaksiyat. Di' ba nakawa' natu' in munapik, في الدرك الأسفل. Apabila matay sila duun, duun sila ibutang sin Allah sa naraka, ha kababaan. In, malaingkan laung sin Allah, إلا الذين تابوا. In kamu nagmumunapik atawa nagmamaksiyat, simulang sa agama Islam. Apabila laung sin Allah ka makapagpikil kamu magtawbat, إلا الذين تابوا. Amura kuman laung sin Allah, in di' ku pasurun pa naraka. Na mikari pa ha dunya, iyabutan sin akal na in pagtawbat. La ilaha illallah. Pagtawbat. Bali in pagtawbat, ini dihil katu'taniyu, dugaing sa manga pagtawbat sin nauna. In timpu ni Musa in pagtawbat, subay patayun mu in sarili mu. In timpu sin manga Yahudi, timpu ni Musa, apabila in bagyu mu kapikitan sin malumi, di' makaya sin dakdak. Subay guntingun mu. Subay guntingun. In katu' as-shariah, di' kay Muhammad, dakdakan lang, ayus na. Allahu Akbar. Magtawbat lang, mag-ayil, magsambahayang, mangayu' kamaapan pa Allah. Laung sin Allah, tawbat na kaw. In kanila, di', di'. Subay patayun mu in sarili mu. Biya' diin in pagpatay sin sarili, tipunun in barazina, tipunun in panakaw, tipunun in putingan, dihilan sila katan puddang. Pamaun manga 10 a putingan. Mabaya' kamu magtawbat, huun. Na kulungun sila sa compound, sarang-sarang malun 10. Ampa dihilan sila sa puddang katan. Pungun in ilaw, magtinibasay sila. Hisiyu in matay, nakapagtawbat. Hisiyu in di' matay, nakapagtawbat da isab. Unu in kabiya' yadtu sara' natu', pagtawbat natu'. Makakaya kitaniyu magtawbat sa biya' yadtu. Bahala na makanaraka aku, kay di' kami matay. Allahu Akbar. Biya' di' mapamunsin kada isa katu'taniyu. Puddang yaun na mahait. Allah. Na di' pwede magteknik sa di' kaw tumibas, kay di' malawit dusa mu. Kailangan maningkamut kaw sa makapatay kaw. Yan in tawbat sin manga nauna katu'taniyu. Di' matung in sara' sin Nabi Muhammad laung niya di' bukun biya' yadtu kaniyu. In kaniya. Yari in pamalabay sin tawbat. إلا الذين تابوا. In manga nagmamaasiyat kaniyu laung sin Allah a ummati Muhammad. Di' kamu makanaraka apabila kaabutan kamu sin pagtawbat. Unu in pagtawbat yan laung sin Allah? In topic natu' ini munapik ha. Pagtawbat sin munapik. In pagtawbat a normal, ikanamur ikhlas in pagtawbat mu. Hati niya wayruun piyung mu sa pagtawbat mu, yatawa na karna' Allah. Ika number two, humundug na kaw sa hinang mu yan. Ika number three, magsapa kaw sa di' mu na balik-balikan, isaban. Okay, ah. Number four, magmuhut-muhut na kaw huminang sa marayaw. Yadtu in proseso sin pagtawbat. Hati niya, mas maluhay dayn sa manga timpu ni Musa. Ka timpu ni Musa, subay mapatay kaw, ampa kaw makapagtawbat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hangkan na, in pinakamarayaw ini dihil pa babaw sin dunya agama, agama ni Muhammad. Way na lumabi. Way lumabi. Pinakamarayaw. Agama, shariat, ini dihil kay Muhammad. Allahu Akbar. Munapik, naraka'. إلا الذين تابوا. Ya sa tabi laung sin Allah di' makanaraka' munapik, apabila magtawbat. Bali, unu in proseso sin pagtawbat sin munapik? Number one, al-islah. Apabila makapikil magtawbat in munapik, pasal in munapik, mataud in nalarak niya ha dunya, mataud in nagkangi' niya ha dunya. Yaun na in napatay, pasal sin intriga niya, yaun na in nalarak, pasal sin bichara niya. Na in kondisyon sin pagtawbat sin munapik, in katan-katan nalarak niya yadtu, ripirun niya. Ripirun niya, Allahu Akbar. Di' pwede. Ya Allah, nagsusun na aku, nagtawbat na aku kaymu. Eh, di' pwede. Kailangan ripirun mu in nalarak mu yan. Na, miyatay pasal sin intriga sin munapik. Muslim. Way dusa niya, miyatay. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, hambuuk hadja mapatay manga Muslim, way kasu niya. Na mas kabayaan pa sin Allah in nalarak in dunya. Kitaa niyu in kabugat sin dugu' sin Muslim. Mata patayun mu sa, wayruun sabab niya. Intriga lang, wayruun katarangan, way kasabunnalan. Miyatay. Na laung sin Allah, mas magamgam pa kāku' in nalarak in dunya kaysa kaniya. Hadis. In Baytullah, apabila maghajj, madtu kitaniyu Baytullah, rispitadu, rispitadu duun di Baytullah. Di' kitaniyu magbichara sa mangi', magduwaa kitaniyu, mag-ayil kitaniyu, maglibut sa Baytullah. Pasal sin rispitu sa Baytullah. Na laung sin Nabi Muhammad, mas mahalga' pa dayn sa Baytullah in dugu' sin Muslim. Mas mahalga' pa ha Baytullah in dugu' sin Muslim. Allahu Akbar. Ha? Mas mahalga' pa laung sin Nabi Muhammad in dugu' sin Muslim dayn sa rispitu mu sa Baytullah. Mas kabayaan ku pa laung sin Allah, malarak in langit iban lupa' kaysa matay hambuuk ha Muslim. Allahu Akbar. Hadis sin Rasulullah, hisiyu kaniyu in makapatay sa hambuuk ha Muslim, way na kabarakat sin tau ha dunya, way na kabarakat mu nakapatay. Way kabarakat sin pag-agama mu, way kabarakat sin alta' mu, way kabarakat sin pamilya mu. Allahu Akbar. May ustad, namayad man aku. Huun. In bayad mu yadtu 1 million para sa pamilya niya pa. Wala' pa kaw nakabayad sa piyatay mu. Wala' pa. Ha? Mayan bayaran. Pila? 1 million. In kiyabayaran mu lang pamilya niya. In miyatay, wala' pa. Nagtatagad kaymu duun sa adlaw kiyamat. Umatay na kaw. Guyurun ka niya ri. Ikaw laung niya nagpatay kāku'. Ya Allah, di' man da siya nagpatay kāku'. Ya Allah, hukuma kami. Allahu Akbar. Na tumtuma niyu, umika in Allah maghukum. Unu, makakuan ka? Mayta' piyatay mu? Laung niya, diyaak aku sin mayor. Laung niya, damay mayor. Damay. Pasal laung sin Rasulullah, hisiyu kaniyu in makapatay sa dugu' sin Muslim sa way ujur, way sabab niya, halal patayun, way na kabarakat sin pag-agama mu maskin magsambahayang pa kaw. Way kabarakat sin alta' mu maskin milyun pa sin mu. Way kabarakat sin manga anak mu maskin manga degree pa. Wayruun. Wayruun kabarakat. Tumtuma niyu tuud. Yan in ka-critical sin dugu' sin baraiman pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na bihaun ini manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Dumatung laung sin Rasulullah sa akhirul zaman, in mas mahalga' pa in dugu' sin manuk dayn sa dugu' sin mu'min. Biya' nanti matu na. Allahu Akbar. Pila in pagbayaran niya magpatay? Tumabuk sa 5,000. Timbaka madtu laung niya siya, kadiyugangan aku kaniya. Pila? Ay, 5,000. Laung niya, okay. Yata na. Tumtuma niyu tuud, dumatung sa akhirul zaman in mas mahalga' pa in dugu sin manuk sa dugu sin. Na yaun, dimatung na suji. Labi-labi daw, mikay marak mu adik. Kaya na. Ini makabuga. Maglawag in marugal kaymu sa adik, mag-uyup-uyup. Allahu Akbar. Mayta' laung niya, mabaya' aku mag-uyup-uyup sin mu. Laung niya, laung niya, dihilan ta kaw 1,000, pataya in tau yadtu. Na laung niya, okay. 1,000 lang. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha? Dumatung sa akhirul zaman laung sin Rasulullah, in way na halga' sin dugu sin tau. Mas mahalga' pa in dugu sin manuk. Tiyapsiran sin manga ulama, pasal sin adik. Baliw niya. Allahu Akbar. Ha? Sambil laung sin Rasulullah, pagpatay niya, mapangasubu niya sarili niya. Mayta' yadtu napatay ku? Wayruun sala niya. Way na miyatay na. Mismu sarili niya, maasubu niya sarili niya. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na, awn manga panahun, in manga kaanakan natu', ayaw magsuruy. Ha, labi-labi na biyaun na. Na awn manga anak nu yadtu manga matukas. Sumud pa bay alas 3 na. Allahu Akbar. Yaun sa guwa' nagpanaw-panaw. Way sila nakahati in dum yaun nahipu sin katantan manga lumi-lumi. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na kailangan sa manga ama' iban manga ina' makontrol nila in anak nila. Wayruun susu na mauna, subay mahuli. Na mayta' yadtu, miyatay, ay pasal laung niya gimuwa' alaw na. Na. Napagkamalan laung niya, napagkamalan. Yan in ka-critical niya. Labi-labi ra, mari pa hula' natu'. Amu ini wayruun marayaw, amu ini biya' patakaran. Allahu Akbar. Ha? Magam-gam pa ri katu' taniyu ha Davao City kami, medyo awn pangipun sin balaud. Umi ka madtu kaw pa manga dugaing, wala'. Wala'. Allahu Akbar. Ya. إلا الذين تابوا. Ya sa tabiya', ari maka naraka, anak mamaksiyat. Na iyabutan pa sila abuhi nakapagtawbat. Pasal tuwan, apabila makita' mu na in malakal maut, "Assalamu alaykum," sumalam na in malakal maut kaymu, way na tawbat. Way na silbi sin la ilaha illallah, way na. Tumtuma niyu tuud, ha. Awn silbi sin la ilaha illallah, umi karimu pa makita' in malakal maut. Tumtuma niyu tuud. Hangkan yadtu, way tiyabuk sin Allah in tawbat hi Pir'aun. Nakapamung si Pir'aun sa la ilaha illallah. آمنت بأنه لا إله إلا آمنت به بنو إسرائيل. Nakalapal! Malaingkan laung sin Allah, kikita' niya na si malakal maut. Not counted. Duun kiyawa' sin manga ulama, in apabila in manusiya' kasung na matay. In sign sin sung na matay, makakita' sa malaikat. O bukun si malakal maut, amu ini manga advance yan. Hangkan yadtu pagkita' niya sa malaikat, in simud close na. Di' na makabichara. "Assalamu alaykum." Maglingkat lang in mata niya. Di' na makabichara mayta', dimatung na in malakal maut. La ilaha illallah. Naglingkat in mata niya. Di' na magsilbi. Pasal yaun na siya. Mata-mata. Allahu Akbar. Magsilbi in la ilaha illallah apabila wala' pa duun si malakal maut. Hangkan yadtu in tup, magbisita sa sung na matay. Kailangan di' maghistory sa dunya. La ilaha illallah. La ba'sa tuhur. Amu ini manga sagbutun sin namimisita sa miyatay. La ba'sa tuhur. Ayaw ka masusa. Limpiyuan ka sin Allah. Amu yadtu isabutun sa manga nasasakit apabila mamisita kaw. لا بأس، طهور إن شاء الله. طهور إن شاء الله. طهور إن شاء الله. In kiyasimpit kaymu yan, siyabunan ka sin Allah. Hati niya in simpit yadtu sakit mu yadtu, di' mu na makaya. Sabun. In kabayaan sin Allah, pagguwa' mu sa dunya, malimpiyu. Okay, ah? Malaingkan in manga tuli bagbag, apabila awn ustad, kiyasipitan miyatay, nagtangis, naglaway, nagsilawak. Mayan na, naunu in ustad yaun. Miyadarugan in pagpatay ni biyag bari, duk na itayan. Di', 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 di'. Kiyalasahan sin Allah. Pasal, awn manga tiyu-tiyu dusa niya, laung sin Allah, ubusun na. Nari magsambahayang mahantap. Laung niya mas marayaw, laung niya kiyamatay na ka nag-uyum. Pasal wala' pa piyakinam sin Allah, duun na pa kuburan nagtatagari kulatakan niya. Allahu Akbar. Tumtuman niyu, kaw manga biyana. O manga biyana akal sin manusiya'. O, si Ibni miyatay, si Ustad miyatay. Na laung niya, la ilaha illallah na si Ustad laung niya kiyasipitan, kiyapatay niya laung niya. Nagtangis, nagsilaw, kiyasipitan, la ilaha illallah. Di' da laung niya kapangandulan ni Ustad. Kiyasipitan. Katuli bagbag mu yan, limpiyuan sin Allah. Hangkan yadtu laung sin Rasulullah, apabila di' makaya sin problema in dusa mu, na umika, hapit na dumatung sin malakal maut ka, awn pa nakakamara dusa mu, pasimpitan ka sin Allah sa pagkamatay mu ka supaya ma-erase. Di' magsambahayang na isab, awn yadtu makita' mu nag-uyum. Oh, way problema. Marayaw man laung niya pagkamatay niya ka nag-uyum, malayngkan di' magsambahayang. Allahu Akbar. Pasal ini deposito sin Allah kulatakan niya ha pagkubul. Allahu Akbar. Malayngkan umi kaw way manga sayu. Na laung niya kiyasipitan sin ustad laung niya. Marayaw laung niya, o manga hinang niya mangi'. Kaya, way kaw nakahati, kiyaulungan sin Allah. Hangkan na yadtu si Muhammad, si Muhammad, ah. Si Muhammad, Fatima laung niya kawa ka tubig. Dumaun na si Fatima sa tubig sa ama niya. Ilublub mu laung niya lima ku. Fatima, ilublub. Sa tubig. Ampa mu laung niya di' kari ha bay hukum. Apa gumamgam. Nagsakratal maut hi Nabi Muhammad. Laung sin Fatima, "Ya Rasulullah, ya abati, ama ku propeta kaw mayta' kiyasipitan?" Laung sin Rasulullah, "Anak ku, last na. Last na sakit ini. Ha ulihan sin ini, ha finish na." Nabi Muhammad. Allahu Akbar. Kiyasipitan. Allahu Akbar. Wa karba, wa karba. Ini wa karba ini masakit. Propeta. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, wa karba. Ini sin bahasa Arab, wa karba masakit. Allahu Akbar. Ha? In meaning niya, wayruun maligtas sa sakit sin kamatay. Hangkan na yadtu laung sin manga ulama nauna katu'niyu, apabila laung niya isampul namu' in kasakit sin pagpatay, na biya' laung niya kambing buhi ha paisan. Biya' da ini sakit sin buhi kaw, aknitun in pais mu. Iyasubu na isab in manga sahaba. Biya' da ini nanam sin kamatay. Laung niya biya' kaw diyugsuan, biya' diyugsuan kaw nakahanggatus. Sakit. Hangkan na yadtu pagkamatay ni malakal maut. Okay, ingatan ku hadja laung ni malakal maut, biya' ini sakit sin kamatay. Di' aku tuud mabaya' rakun magpatay. Pasal siya na in lasa matay sin malakal maut. Pag-ubus hi Jibril, Mikail, na laung sin Allah, "Siyu na sama', nakabin?" Laung sin malakal maut, "Aku ra kuman ya Allah, iban ikaw." Ina, nakabin? Na laung sin Allah, "Mut!" Gamitun na sin Allah in bichara niya, "Kun." Mut! Na maglihuk na in nyawa ni malakal maut gumuwa'. Laung sin malakal maut, "Kaingatan ku hadja biya' ini sakit sin pagguwa' sin nyawa. Di' aku mabaya' rakun magmatay sa tau." Allahu Akbar. Masakit, ha? Amura kuman laung sin manga ulama. Na apabila kalasahan ka sin Allah, hinangan kaniya, sari mu kananaman in sakit. Biya' amu ini manga tau asiyunug sin manga king amanu nauna sakit katu'taniyu. قتل أصحاب الأخدود. In ashabul ukhdud yan, in manga Muslim, in presidente, di' tuud mabaya' sa Muslim. Apabila in Muslim kay patawag niya, ubus, di' mag-surrender. Laung niya, "Dayn niyu mari in gabas." Kay katan in gabas. Amu in pagputul sa kahuy yaun. Gabasan niyu uu niya yaun. Uu in gabasun. Pisik na in dugu'. Laung niya, "Surrender na kaw. Agad na kaw sa agama namu'." La ilaha illallah, gabas. Sambil masipak in baran niya paggabas, di' mag-surrender. Mahunit laung niya manga Muslim ini, kari mabuga', subay laung niya sunugun. Malaul kita maggabas. Na amu na ini ukhdud, in ukhdud ini, kalut, maluwag, ampa tiyambakan sa kahuy, ampa siyunug. Paglaga niya, ihulug katan manga Muslim. Unu, di' na kaw magpinda sa agama mu? Di' kaw magad sa agama namu'? Di'! La ilaha illallah, ibugit niyu. Ibugit. Malayngkan laung sin Allah, way pa dimatung sa kalaya, inigan namu' na sa nyawa. Supaya di' niya kananaman in. Paso, Allahu Akbar. In giyatgat in uu niya yadtu, di' niya kananaman in sakit kasarap. Mayta' yadtu, ini pakita' namu' kaniya in surga', adang tatagad kaniya. Unu kananaman mu in sakit, sa' nakakita' kaw sa parasahan. Unu in sample niya, Suji? Piyarahan kaw sa 10 million. Kaymu yan pure. Malayngkan kailangan ipaluwap mu sa bangko. Pasal sin kuyag mu, di' mu na kananaman ihapdi'. Pasal sin kuyag mu sa 10 million. Allah, naglilingkud kaw. In hiyapdi' kaw, way kaw nakakaun, na way pakialam mu sa way nakakaun parasahan. Di' mu yadtu maasip, hapdi'. Pasal sin kuyag mu sa nakakawa' kaw sa 10 million. Yan, dunya pa dunya yan. Na biya' diin, mika Allah in magpakita' kaymu. Allahu Akbar. Pagkawa' niya 10 million na mimibbi sa hapdi', ampa niya kiyananaman ihagpi'. Hapdi'. Allahu Akbar. Yan in hinangun sin Allah sa bariman. Apabila dumatung sin malakal maut, masakit. Malayngkan ipakita' kaniya sin Allah in katan, tanti matagad kaniya. Surga', asawa, wayruun di ha dunya in kaguwapa. Allahu Akbar. Unu, kananaman mu in sakit. Allahu Akbar. Nagtatagad kaymu in manga asawa mu, wala' di ha dunya in kaguwapa. Ilingkat sin ngilung, ilingkat sin nurun. Allahu Akbar. Wala' di ha dunya. Bukun biya' lingkat sin asawa mu yan, oh. Kulang sa ngilung. Di, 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 di. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ما لا عين رأت. In tiyatagama ku sa tau bariman, asawa, pagkaun, wala' pa di ha dunya in sarap. Wala' pa di ha dunya in kaguwapa. ولا أذن سمعت, way pa kiyarungugan in sarap dalan. Di' makaya mag-imagine, laung sin Nabi Muhammad. Imagine na kaw sa katantan masarap. Imagine na kaw sa katantan guwapo. Di' ku. Hangkan yadtu, ha? In lasa makasurga', last, last na. Ipakita' na sin Allah kaniya in manga tubig, manga kahuy. Ya Allah, please, ibutang mu aku duun. Na duun na siya sa kahuy iban tubig yaun. Awn na isab ipakita' kaniya sin Allah, mas marayaw duun. Ya Allah, please. Di' na aku mag-isab-isab magduwaa. Pabuta aku duun. Na laung sin Allah, basta kundisyon na di' na aku mag-isab. Laung niya, dahun na sin Allah duun. Ipakita' na isab kaniya in lawang sin surga'. Lawang sin surga'. Ya Allah, di' na aku magbalik-balik. Last, last. Pakadtu aku hadja sa lawang sin surga' yaun, di' na aku, ayaw na aku pasura. Laung sin Allah, dayn madtu sa lawang sin surga'. Pagkadtu pa lawang surga' na, Mahamut niya na in lawm sin surga'. Hati niya biya' yadtu siya lawang, migyu kananaman niya na. Ya Allah, di' na aku sumud, ukabi lang, ipakita' mu kaku' hadja, ipasibu hadja kaku' in lawang. Na laung sin Allah, pagbigyan. Pasuran niyu ha lawang lang, di' pwede sumud. Sumib na isab sa lawm. Ya Allah, ya Allah. Pasuran aku pa lawm. In Allah, laung sin hadis, in Allah magkatawa. Mayta' in ipun ku ini? Allahu Akbar. Hati niya di' humundung magpangayu'. Laung sin Allah, di' ka mabaya' sa dihilan ta kaw parasahan sa pasurun ta kaw pa surga'. Ya Allah, ya Allah. Mabaya' aku tuud. Na laung sin Allah, di' kaw mabaya' sa dihilan ta kaw sa in area mu, biya' hambuuk country sa dunya. In surga' mu, biya' area sin hambuuk country sa dunya, pagpī na kaw. Na laung niya, biya' luwag sin Saudi. Na biya' luwag sin Saudi, isa mu lang. Ya Allah, mabaya' na aku. Laung sin Allah, di' kaw mabaya' sa irihil ku na kaymu in dunya. In luwag niya subangan iban. Laung niya, ya Allah, mabaya' aku tuud, mabaya' aku tuud. Laung sin Allah, di' kaw mabaya' sa times 10 in dunya. Times 10. Pasal laung sin Allah, makasipug kaku' irihilan ta kaw sa biya' dunya lang. Mayta' yadtu, nakawa' natu' in dunya. Ilanab niya biya'. Naraha hadja sin tudlu' yaun. Laung sin Allah, times 10. Laung niya, ya Allah, sukul, magsukul. Di', tabukun ku na, tabukun ku na. Times 10 in dunya. Hangkan na laung sin Rasulullah, in lasa makasud sa surga', di' makaya panawun in area niya sa 2,000 years di ha dunya. Agi Mursid, lasa makasud sa surga', di' makaya panawun latagun sin unta', panawun in area niya sa 2,000 years. Allahu Akbar. Analyze niyu kunu' in 2,000 years ampa malatag in area yaun. Unu in luwag niya? Sawpama in dunya ini ka, way hadja dagat kapanawun, mari manga 2 tahun, 2 bulan, 3 bulan makaya na panawun latagun. Sawpama way hadja dagat ba, hati niya patag katan, panawun katan. Allahu Akbar. Ha? Na biya' dayn na in manga nauna, bukun nahuli. Amu ini manga nauna yadtu sumud sa surga'. In maski nahuli ini, pila in area niya Haji Mursid, di' makaya panawun sa 2,000, 2 tuig di ha dunya. Amin. 2000. 2,000 years di ha dunya. 2000 sana, laung sin Rasul. 2,000 years di ha dunya. Di' makaya latagun in area niya. Last! Na biya' dayn na in number 1, number 2, number 3 makasud pa surga'. Allahu Akbar. In last yadtu, narangdang pa naraka'. Pila tahun pa diyangdang. Pasal nakalapal sa la ilaha illallah, na awn sentensya niya lang. Laung sin Allah, tunga' adlaw. Dangdangun ka hadja tunga' adlaw. Kaingatan niyu tunga' adlaw di ha dunya, 500 years. Pasal in hangka adlaw sa adlaw kiyamat, 1,000 years. 500 years diyangdang. Ay, mursid, laung sin Allah, sabar na ka, tunga' adlaw lang. Tunga' adlaw, 500 years. Allahu Akbar. Ha? Na wayruun ikawa natu' pa surga'. Wayruun dugaing ay ikawa natu' pa surga'. Ya sa tabiya' na magpabuntul kaw magad sa aturan sin Allah. Kiri. Magpabuntul kaw magad sa aturan sin Allah. Ika number 2, ikawa mu pa surga', i-check mu in pagmamahal mu pa Allah. Biya' diin in kusug niya. Biya' diin in lasa mu pa Allah. Apabila makusug in lasa mu pa Allah, makusug da isab in lasa niya kaymu. Apabila biya' ilaw patay-patay in lasa mu pa Allah, patay-patay da isab in lasa sin Allah kaymu. Biya' yadtu na lang. In sure kata kita biya' yadtu lang. فاذكروني أذكركم. إن تنصروا الله ينصركم. Apabila laung sin Allah kat, tumtuman niyu aku, tumtumun ta kamu. Apabila laung sin Allah, tabangan niyu in agama ku, tabangun ta kamu. Na in asubu, kiyatabangan mu in agama sin Allah. Amu in pangasubu. Biya' ini pagtabang sa agama sin Allah. Way makita' ha lawm sin bāy mu bid'ah. Way makita' ha lawm sin bāy mu di' magsambahayang. Tiyabangan mu in Allah. Na mika in tau sin bāy lima, duwa di' magsambahayang. Wala' mu tiyabangan in Allah. Wala'. Unu man yan, ah? Kaw mika pasakitun natu', pasakitun natu', ah. Apabila awn pa kabakan, ha lawm sin bāy sin Muslim, di' magsambahayang, in bāy yaun kiyamulkaan. Tumtuman natu'. Nagsambahayang in anak, in asawa wala'. In bāy yaun kiyamulkaan. Nagsambahayang in ama' iban ina', in anak wala'. In bāy yaun mulka sin Allah jumatu. Tumtuman natu'. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oh, parasahan na in ama' yan ka nagsambahayang, malaingkan in asawa niya wala'. Asawa tulibagbag. Nagsambahayang in ama' iban ina', in anak niya wala'. Nakapakay na sipug sin ama' iban ina', mayta' di' niya maraak in anak nila yaun. Yan in shortcut sin shortcut sin agama natu'. Apabila tabangan mu in Allah, unu in sin tiyabangan mu in Allah. Di' ka mahimutang awn pa duun di' magsambahayang ha bāy mu. Tiyabangan mu in Allah. Tiyabangan mu in agama sin. Na mika mag-uyum kaw lang. Yaun in manga anak mu nagginisa, naghinang-hinang sin Christian, nag-Christmas, nagbutang sa unu duun, is ama', nag-uyum lang. Di' man laung niya makaya laung niya, pasal laung niya, yari kita ha lawm sin Christian. Marayaw tuud in ilung mu yan, ama', tuksukun sa jawm. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.